Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak kik ing. Kei ka min Zo Bawi hi. Tuni Dopi kha April 13, 2023, Laizing ni Thursday nitak kong tangko ding kalkhat sung thupiang thulu 18 kihel ding hi. ZNTV pan zotna, Zogam kepna hanga nuntakna piakhia a, Zogam Zolei a kem i it mahmah i Zogam salphate ahi Tang Thawng Lan Thang, Thang Tawng le Tang Khai Sawm Lian, Sawm Lian in Zogam le Zomite adingin a sisan le a khangno tuailai nuntakna manpha mahmahte uh hong piakhia khinta uh hi. Hih tawh kisai dahpihna, lainatpihna, sihgalna a pia nuamte adingin ZNTV in thusa semin sum kaihkhopna a kineih laitak ahi hi. Hih tawh kisai sum kaihkhopna a nunung pen April 16, 2023 Sunday ni ciang hi ding hi. Sum khak nading Zelle phone number 7162285771 pan hi ding a, sum hong khak peuhmah in hih phone number mah tawh na min le tu laitaka na omna khua, Zogam khua cihte message panin hong theisak un. Min pulak nuam lote zong hong kitheisiam ding hi. I sum ngah khempeuh Zogam salpha i naute gelin a nusiat a innkuanpihte ngah dingin a kikim lianin kihawmsak kipiakhia ding hi. ZIUSA Refugee Advocacy Team te Kuala Lumpur tungta. USA gam sung Zomite minam kipawlkhopna, Zomi Innkuan USA, ZIUSA kipawlna sunga department khat ahi Zomi Refugee Committee vaihawmna tawh Mission of Hope cih min pua-in Refugee Advocacy Delegation Team te April kha ni 10 pan 22 hun sung teng Malaysia le India gam sunga om Zomi gambel refugee te van dingin va kuankhia uh a, cidamtakin Malaysia gam khuapi Kuala Lumpur tungta uh hi. Malaysia gama om Zomi kipawlna lianpente ahi ZAM le ZRC panin makaipite le a pawlte un Kuala Lumpur Airport ah lungkimhuai takin vaidawnna va nei thei uh hi. April kha 15, 2023 ni ciangin i makaipi gukte le Malaysia gam sunga om Zomi makaite, pawlpi tuamtuam pan siate le upate, khua kipawlna tuamtuam pan palaite, veng tuamtuam pan palaite kimuhkhopna hun thupi mahmah khat nei ding uh hi. Mipih sapihte khualna le veina tawh hun le vai sum tampi bei-a hong kipiakhia i makaipi teng zahtakna lianpi i pia hi. Tua mah bangin Zomi bup vai lianpite ah khut kilena ma a pangkhawm diamdiam ZAM le ZRC makaipite zong ettehhuai-in zahtakna lianpi i pia hi. I biak Pasian in i makaipi teng a maipha hong ngahsakin lawhcinna thupha hong piaksak ta hen. Advertisement, Cawngia a bawl nuamte kisang ding. I biak Pasian thupha tanu a kuamah peuh hanciamna le mipite pankhopna tawh Zomi National TV, ZNTV a kipatkhiat zawh hong tung ding December kha 2023 ciangin kum 5 hong cingta ding hi. ZNTV kum 5 cin mualsuang dingin magazine laibu hoih mahmah khat kibawlkhia ding hi. Tua magazine sungah guan dingin USA gam sung le leitung mun tuamtuam pan business khat peuh advertisement Cawngia a bawl nuam na om uh leh ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber number 7162285071 tawh thu kiza thei ding hi. Lucky draw thupi mahmah kibawl. Tukum ZBCA khawmpi 2023 pen hong tung ding July kha ciangin Atlanta khuapi bulphuh Zomi Laizom Christian Church, ZLCC pawlpite inntekna tawh thupi le nopci takin kibawl ding hi. Tutung khawmpi zindo nading tawh kisai-in inntek ZLCC pawlpite vaihawmna tawh khawmpi fanzonna lucky draw ticket hong bawlkhia uh hi. Tutung fanzonna ah a kingah theih ding lawmman first prize ahih leh Japan mawtaw lakah a hoih pen pena a kigen Toyota te pu Lexus namte GX 460 2023 model hi-in dollar 80,000 val man khat ahi hi. A nihna pen dollar 10,000 val man Chanel bag khat, a thumna ding pen cash dollar 3,000, a lina ding pen khamkhi suaikhi khat, a ngana ding ahih leh iPhone 14 Pro Max cih bangin kingah thei ding hi. Ticket khat ciangin dollar 50 tawh kizuak hi. Ticket a kingah theih nading munte ahih leh US gambup a om ZBCA tawh a kizom pawlpi khempeuh ah Atlanta khuapi a om HM Asian Market, Tulsa pan Pi Suh Suh Hornbill Oriental Grocery kiang le Lia Suih Lunte kiangah deih zahzah in kilei thei ta ding hi. Hih tawh kisai a kician zaw a theih beh nuam peuhmah in fundraiser makai Pu Nang Pian Khup, Khuppi, phone number 678-888-8838 tawh thu kiza in kihopih thei ding hi. Zomite sunga lucky draw kibawl ngeite lakah a nasia pen ahih manin US gambup a om Zomi khempeuh in tha pia in leisak ciat dingin ZNTV panin kong hanthuan uh hi. Zogam thuthang. Tedim ah kha khat in 13 vei phone line kikhak. Zogam Tedim District Tedim khuapi ah kha khat in phone line 13 vei bang kikhak hi. Nai 4, nai 6, nai 8 sung cih bangin phone line khak hi. Hih phone khakna ah MPT, Ooredoo, Telenor cih operator phone line teng kikhak mun pen hi. Hih phone line te kikhak leh CityNet Wi-Fi le Hyperline Wi-Fi cihte pan Wi-Fi tualsung mite in kizang thei nawn lo hi. A diakdiakin tuibuah pawi April kha sung SAC in phone line khak mun a mipite kithuzakna le amau gamtatna mipi theih ding a ut lohna tawh phone line khak in mipite hong gak tektek hi ci-in Tedim tualsung mite in gen hi. Hello, dam maw? Ka min pen David Walter hi. Walter Tax President hi ing. Zomite tax ka hu kum 10 val ta hi. Walter Tax Service panin service ka offer teng uh pen IRS tawh kisai limlim sem kim hi ung. W-2, 1099, stocks, crypto, sushi semte a dingin service hoih mahmah sem kim hi ung. IRS pan buaina na neih uh leh hong sam un. Ko kiangah file na hi zongin, mundangah file na hi zongin hong huh thei ding hi ung. Walter Tax Service pen Tulsa sunga omte a bek a ding hi loin state tuamtuam a omte a dingin zong service hong offer ung. State dang pana a file nuamte in Tulsa office pai kul loin na W-2 te uh manzaih in email ahih kei leh phone panin nong khak bek uh tawh zong kifile thei ta hi. Dotnop tuamtuam na neih uh leh email contactdavid@taxwalter.com ahih kei leh phone panin 918-884-9297 panin kisam thei hi. Tedim kumpi zumte ah nasep siau tam. Zogam Tedim District Tedim khuapi sung kumpi zumte ah nasep a siau mi tam semsem hi ci-in April kha ni 10 ni-in Tedim tualsung mite khat in gen hi. A diakdiakin Tedim zato zum, sangsiate le Tedim khuapi zum tuamtuamte ah nasep siau tam mahmah hi. Nasep a ngah thak tampi zong om hi. Gam ki-ukna khuahun hoih loh sung nasep kingah baih zaw hi ci-in nasep a ngah thak kumpi nasemte khat in gen hi. Galkapte in ukna ong buluh uh ciangin galkap ki-ukna kideih lo lua ahih manin department tuamtuam pan kumpi nasem tampi in CDM lut in lungkim lohna kilak ciat hi. Ahi zongin ei lametna bangin gamvai ong kikhel hathat lo banah suksia tektek, mipite kicimawh semsem ahih manin teel ding dang om lo cihna tawh kumpi nasemte in a ngeina bangin nasep a kuan kik theih nading uh a vaihawm kik uh ahi hi. Tutung nasep siau thakte sungah kumpi nasem luite le mi thak zong tampi kihel cih thu kiza hi. Biakinn kong honna nei. Zogam Tedim District Tedim khuapi pan tai 3 a kigamlatna Tualzang khuakhung Tuicing ah April kha ni 10 ni-in Tuilang Baptist Church biakinn kong honna nei uh hi. Hih biakinn kong hon pawi ah Northern Tedim Baptist Association, NTBA pan GS makaihna tawh zum nasemte le Tedim Sakollam Baptist Youth Fellowship te zong kihel thei uh hi. Tuicing inn 20 val deuh om in Tuilang Baptist Church pawlpi mi inn guk pha uh hi. Tuicing pen Tuilang le Tualzang gamgi kizopna a teng khuamite omna hi a, Tedim le Tonzang kizopna lampi kikal a om khuakhat ahi hi. Tungtuang TCF te in thu ngenkhawm. Zogam Tedim District Tonzang gamhuam Tungtuang khua ah April kha ni 8 ni-in Kawlgam sungah daihna nopna a om nading kalsim Sabbath ni zingsang sim nai 1 sung thungetkhopna nei uh hi. Tungtuang Christian Fellowship, TCF te makaihna tawh a 111 veina thungetkhopna ah Lai Siangtho thubulphuh Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14, ka gam uh hong damsak in cih Lai Siangtho tawh kizui in mimal 15 in thungetkhopna nei uh hi. Hih bangin gam le minam ading Pasian tung lungphona a neih zawh Tungtuang khua Pasian in thupha pia in khua le tui sung pan gamdang tung tampi om cih thu kiza hi. ZYA Lashu makai kiteelna lawhcing. Myanmar gam Shan State sunga om Lashio khuapi sunga teng Zomite in ZYA Lashio ci-in hong phuankhia uh a, makai thak kitelna zong nei uh hi. ZYA Lashio 2023 pan 2024 kum a ding telcing makai thak teng ahih leh, khatna President Reverend Lang Za Kap, nihna Vice President Pa Thang Za Tuang, thumna Secretary Reverend Thang Do Pau, lina Assistant Secretary Reverend Cin Sian Khai, a ngana Treasurer Pa Khai Khen Cin, a gukna Accountant Pa Thang Khan Lian cih bangin telcing hong ngah tek uh hi. ZYA Lashio cidamin hong phungcing semsem ta hen. Falam Khalkha kikalah SAC te mawtaw nih matsak. SAC in Chin State Falam Khalkha kikalah van puak nading a zat van pua mawtaw nihte April kha ni 9 ni-in CNF le CNDF ten matsak uh hi. April kha ni 9 ni mine sukkhak hangin pei 12 van pua mawtaw le pei guk mawtawte April kha ni 10 ni zingsangin pei guk mawtaw nih tawh matbeh uh hi. Falam Khalkha kikal kidona ah CNF pan khat si hi. Kalaymyo pan mipi neih mawtaw 30 laksakin a beisa March kha ni 7 ni a kipan tank car nih tawh a zinkhiatna ah ki-ambush in kido thapai a, ni khat tunna lampi kha khat val pai-in Khalkha khuapi ah tu dong tung zo nai lo uh hi. Walter Tax Service panin service ka offer teng uh pen IRS tawh kisai limlim sem kim hi ung. W-2, 1099, stocks, crypto, sushi semte a dingin service hoih mahmah sem kim hi ung. Walter Tax Service pen Tulsa sunga omte a bek a ding hi loin state tuamtuam a omte a dingin zong service hong offer ung. State dang pana a file nuamte in Tulsa office pai kul loin na W-2 te uh manzaihin email ahih kei leh phone panin nong khak bek uh tawh zong kifile thei ta hi. CDF Khalkha in kumpi nasemte vauna nei. Chin State Khalkha khuapi ah SAC in ukna a lak zawh kumpi nasem a lut thakte le Khalkha ah hong lalte in 2023 kum May kha bei ma-in mipi neihsa quota innte pan paikhia un. Thupiakna a zui lote a kisam bangin hong kigawt ding hi ci-in April kha ni 10 ni-in CDF Khalkha in vauna nei uh hi. Deih loh penin a piang khat a om leh ko vaipuak la lo ding hi ung ci-in CDF Khalkha Council in tangko hi. Sang inn li a kihel inn 13 SAC in hal. Chin State Kanpetlet huam Chindwin khua sunga a busa SAC te in Chindwin khua sung Thankong veng inn kua, sangsiama inn quota nih a kigawm inn 13 April kha ni 7 ni zingsang lamin haltum uh hi. Chindwin khuapi Thankong venga teng mipite in kidona le galkap nawkna pelh ding utin tualsung mite galtai len ah a belh zawh kum nih sawt ta a, kuamah khua sungah om nawn lo cih thu kiza hi. Var khua galkap len CNDF in buluah. Chin State Falam gam huam Meitei gun gei-a om Var khua a galkap len April kha ni 10 ni zingsang nai 5 le lang hun pawlin CNDF in busim uh a, SAC te 14 si-in 11 hing mat uh a, len la zo in thau pawlkhat zong ngah uh hi. Falam pan gal huh dingin SAC te Var ah khe tawh zingsang nai 7 hun pawlin mi 50 kuan suk uh hi. Zingsang nai 9 le minit 10 pawlin galvanleng in Var khua le Chiang Hen khua kikalah bom guk vei khia hi. Hih kidona hangin Var khua tawh taithum a kigamlatna a om Uibulah khuapi ah April kha ni 10 ni sun 12 le lang hun pawlin galvanleng tawh bom khia a, mipi kua si-in inn le lo tampi sia in kangtum hi. Chin State Siahdong zum inn kang. Chin State Khalkha khuapi sung Pidawta venga om State Revenue Siahdong zum inn April 12 ni zingsang nai 5 le lang hun pawlin kang hi ci-in Khalkha tualsung mite in gen hi. Tu zingsang bom ging zong kiza kei. Zingsang lamseuhna pan State Siahdong zum inn kat lam thei pan ung ci-in tualsung mite in gen hi. A beisa hunin Khalkha khuapi ah meiphelh zum, USDP zum, Township Immigration zum, Construction zum le Sazian Sit zum, thukan zumte kangtum khin hi. Gam leitang tunga om van le na, singkung lopa a kipan ganhing khempeuh tua leitang tunga teng mipite neihsa hi a, tuate it bawl loin i suksiat ziahziah ngamnate zong, tua nate a bawl a piangsak i biak Pasian awihuai kai mah ding hiam cihte ngaihsut khinkhaihuai mahmah hi. Hih banga inn le lo mipite neihsa vante i suksiatna hangin Kawlgam bup ki-ukna cinvom cia zong lok zo lo ding hi. Mihing lungsim a pua lo ngongtat SAC te patau linglawng tuam peuhmah lo ding a, a sum taktak pen ei mipite mah hizaw i hih manin hih bang ngongtatnate zat nawn het lo ding thupi hi. USDP party zum mipi neihsa ci-in CDF Khalkha in buluah. Chin State Khalkha khuapi sunga om USDP party zum neihsa khempeuh tuni a kipan mipi neihsa in ka buluah uh hi ci-in CDF Khalkha Council in April kha 12 ni-in tangko hi. Spring Revolution khal sung galdo sung mipi tangin CDF Khalkha Council in a kisam bangin kigel ding ci hi. USDP party in kitel nading vai-ah register bawl ahih manin party neisa khempeuh ka buluah uh hi ci-in CDF Khalkha Council in tangko hi. Reverend Daniel Kham ong nusiat dahpihna. Zogam Tedim District Tualmu khuami, US gam Indiana State Indianapolis khuapi a teng Reverend Daniel Kham kum 70 kunhen dopmul beh in April kha ni 7, 2023 ni-in sunglam natna tawh ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna lianpi i puak hi. Sia Daniel Kham luanghawm zong April kha 11, 2023 ni-in Victory Hallelujah Church pawlpite makaihna tawh vuina kinei khinta hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap, a lungzuang khuangai a innkuanpih, tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong guan ciat ta hen. Tangkhaipi le Lia Mangmangte mopawi lungdampihna. Zogam Tedim District Heilei khuami, US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Sukte beh Reverend Pau Khan Mung le Nu Pum Ngaih Niangte tapa upen Tang Ngin Za Khai, Khaipi le Zogam Tedim District Suangsang khuami Norway gam a teng Sukte beh Pa Kam Khan Sing le Nu Ngen Lam Cingte tanu neu pen Lia Mang Nuam Kim Mangmangte Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amaute ki-itna tawh April kha ni 8, 2023 ni-in Tulsa khuapi a om FGAIM biakinn ah Reverend Pau Khan Mung, Sia Pau Mung makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupitakin nei ta uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Tangkhaipite innkuan pen ZNTV i patkhiat a kipan sum le pai, tha le ngal tawh ong huh ong panpih dente uh zong ahi hi. I biak Pasian in nupa thak Tangkhaipi le Lia Mangmangte ading a kisam thupha namcin ong piaksak ta hen. Pasian thu na up taktak le zuau phuak nawn ken by Pu Thomas Tuang, Chicago. Kong it Zomipih teng aw, tuni a kipanin thu i gen le lai i post ciang Pasian maitang en kawm sa in gen in, at in, post in, share sawm ta ni. Khatna ah ZRA EC le Kawl galkap ngongtatte kipawlna lah theih ding thu tuni dong nei lo, mu lo, om lo ahih man le muallum a CNF ten ZRA camp a luhna ah kilang hi. Gam khat galkap le minam hiamtawi galkapte kisimtham pawl cih leitungah om ngei lo hi, zuau phuak nawn ken. Nihna, ZRA EC te India te hi ciahto un a cici ten Zogam salpha Tang Thawng Lan Thang le Tang Khai Sawm Liante khuate ahi Keltal le Singleite India gam hi loin Kawlgam sung ahih manin CNF tawh kipawlin media te mai-ah ZRA EC te India te hi ci-in zuau phuak nawn ken. Thumna, ZRA EC te Kawl galkap ngongtatte tawh a kipawl loh mah bangin Pa Cin Sian Sum kithahna ah zong ZRA ten that in galkap len ah thah man sum ngenin India lam taito ci-in a zi a tate le Zomite tung zuau phuak nawn kei un. Lina, ko Tonzang leitangah lam kia suakten tuni dong Tonzang gamah bang hangin kuaten koi munah kuate hangin zavom beng kicing cih thei lua ka hih man un Tonzang gamah ZRA EC ten zavom cing ci-in zuau phuak nawn ken. Ngana, Pu Kim Tuang kithahna mun zong ZRA galkapte phualsatna mun le mual, ciah le kuan, tual bialna mun hi lo himhim ahih manin gutaten inntekte guta a a leh ngawh danin Pasian in hong mu hong thei lua ahih ciang zuau phuak nawn ken ci-in Pu Thomas Tuang in ama Facebook ah suaksak hi. Ngongtat Kawl galkapte tawh sumpia in a kigulluk a kipawl taktak pen Thuklai Lamka le Dimlo khuakhunga geih bawl thautawi kipawlnate hizaw hi ci-in Zogam Media episode 14 na ah kiciantakin gen uh hi. Tua banah galkap tha 700 val a pha CNDF thautawi kipawlna makai mangpi Chief of Staff Salai Peter Thang in zong ZRA EC le SAC te kipawl peuhmah lo. ZRA EC pen Spring Revolution pian ma pek a a omsa thautawi kipawlna hi. Amau gam Zogam a humbit ding ngimna tawh thau a tawi uh ahihna cihte a mipihte interview na ah kiciantakin genkhia hi. Cuvekin ZRA hi hriamkai pawlkom tu i kan i nui u taw lai i Spring Revolution kan ti hlan i sin hriam rak kai zo, anmah Chin ram, anmah cun Chin kha Zo tin an ko i kan nin Lai tin an ko vekin a Zoram din theinak dingah, an miphun zalen theinak dingah, an miphun territory felfai ten an ram le miphun zalen theinak ding i rak sual rero tu an si. Ziang tluk an hlawhtling, hlawhtling lo ti cu zohman hriamkai pawlkom ah Kawlram sungah tuini tiang hlawhtling kan um hrih cuang lo ruangah annih khal hlawhtling lomi lak i pakhat an si ti kha vun ret bang ta sehla. Cumi tikah tuiṭum Spring Revolution a ra tikah kannih hriamkai thar pawl kan thok. Kan thok tikah hrekkhat hriamkai pawl in ti mai sehla kum 30 sungah voi nga hman kap aw dah lo pawl kha kannih cun nikhat ah voi sarih ta kan kap. Cumi te kha a danglam ngaingai. I khualang hriamkai pawlkom pawl rak ding i kiangkap i kan ti mai ding i kan kiangkap i a naivai bik um pawl tla kum 30 sungah, kum 40 sungah, kum 10 sungah voi li maw voi nga maw confrontation nei lo tampi kan um. A san cu ngaingai i ei ah si i ei ah mahnak ai tak cu confront theih lo ruangah confront lo mi tete kha um thei. Cumi kha kei ka va dem mi kha si lo. Cu bek thotho in annih kha ziang maw tluk confrontation an nei nei lo timi kha anmah le an policy le anmah le an si le anmah le vyuha si. Cumi te kha kan vun theithiam bang theithiam ta sehla timi kha ka vun rel ta duh. Lo cu kanmah le ZRA setsai in long kan vun rel a si le cu kanmah tiang kha thil si lo lo a in suah thluh ding ruangah thil umzia te kha ka run rel fiang ta duh. Cumi dinhmun kha a si kha, khai dinhmun kha kanmah khal in kan fiang. Hi mi phuai pawl ZRA pawl hi kan doral pawl thawn alliance an tuah a si, cumi an tuah a si, khami an tuah a si ti vek thuthang tampi um mah lawngte tuini tiangah letsuh letkai ziang hman tette piah ding mi a um hrih lo. Hi tuinaite ah tla kan ca a ra suak. Kannih cu SAC pawl thawn kan kawpaw zo a si, an thuhnuai ah kan um, anmai border guard vekin kan um ding a si ti vek i casuah vek kha ra suak. Asinain ṭha te kan vun zingzoi tikah cu fake men si, thuphanpi si. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV tha ong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Zo Bawi hi. Mailamah cidamin kimu kik ni.